So tell me, Lena, what is it you do in life? Nothing. Hvað þá sért þá lesbía eða þetta bara spurning um smekk, sko. Keep an eye on that fellow over the new year. Yeah, I will. Do you say that because I'm a lesbian? You want to spend the rest of your life on social benefits? Why not? What would happen if everyone were to do the same? I mean, what kind of society would that be? Sleeping with a man like that? You ought to be ashamed of yourself! Fuck you! No, I fucked you! Excuse me, I don't speak Icelandic. Helvítið eftir hugulegt Amazon með þetta þessu. Ómjöld? Já. Ertu hvað? I'm playing. What? I wonder what the Pope would make of all this. You're going to have a brother. This is really something. Hlynur, þarftu að mæta hérna? Það nú gengst við séum á leiðin í jarðaför. Fjölskyldubúð, jarðaför. Það var nú jarðaförin í skárri. Það er allavega einu villið sem nú færir að það. Vinkona eða nokkurs konar vinkona eða mömmu. Og ert þú út að skemmta það með vinkonum mömmu þinnar?